Саламатсызбы? Балдар, қалайсыңдар? Не болды? Сіз тонайын деп тұрсың ба? Ой, қорықпа, тонамаймын. Мен ондаймен айналыспаймын, айналайын-ау. Мен бұл өмірде ешкімнің алажыбын аттамаған адаммын. Өмірде адал жолмен жүрген адаммын. Неменеге киіп алғансың басыңа? Мен бүгін айлық алып едім ғой. Иә. Е, сол мына жерде 3-4 әйелге қарыз едім ғой. Сөйтіп мына бетім жасырып жүрген ғой. Мына есептеңіз.